Owent trigj, wan wie oppstonen un Gott lowen. Ekj bliew em Gloowen, nich derch Seenen. Ekj go met die derch Dach un Nacht. Ekj kaun nich Angst, bruck kjeen Vestäakjen. De Läwen jeist du derch met mie. Un ekj go, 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 wua emma du leist mie, wua emma du west mie. Wiels ekj sie diene Wäaj, un ekj go, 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 wua emma du leist mie, wua emma du west mie. Wiels ekj sie diene Wäaj. Du weist mie Licht, wiest mie dän Wajch. Ekj läw von jieda Wuat du sajchst. Daut es kjeen Jeheemnis, daut ekj läw met die fa emma aule Doag. Un ekj go, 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 wua emma du west mie, wua emma du west mie. Wiels ekj sie diene Wäaj, un ekj go, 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 wua emma du leist mie, wua emma du west mie. Wiels ekj sie diene Wäaj. Ekj ren die, sie du Licht, mien Hoat woat stoakja jiedet Mol. Emma kjikj ekj no die auleen, ekj weet, du latst mie niemols faulen. Wiels du best met mie, du best met mie, du best met mie, du best met mie. Brinj mie emma wada aun diene Haunt, du satst mie opp een fausten Grunt. Du helpst mie un du latst mie niemols loos. Du helpst mie emma wada. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. deed jäajen faulen auf hia, läw ekj frie, de Jrod wajch mea aus de Schaund. Dien Opfa haft mie nu gaunz nie jemoakt, toom Läwen oppjestonen vom Doot. O mien Gott, soo goot, du jefst mie opp, du jefst mie opp von nie. O de Fräd, dee ekj funk, bie diene Leew, bie diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst mie opp, du jefst mie opp von nie. O de Fräd, dee ekj funk, bie diene Leew, bie diene Leew fa mie. Die nich een Sklow to sennen, o ekj sinj nu, du best goot. Met die begroft stunt opp en de Frieheit, du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst doch, du best goot. Ekj pries dien Nomen, soo lang aus ekj odem, du best goot. Die nich een Sklow to sennen, o ekj sinj nu, du best goot. Met die begroft stunt opp en de Frieheit, du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst doch, du best goot. Ekj pries dien Nomen, soo lang aus ekj odem, du best goot. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Sie nich een Sklow to sennen, o ekj sinj nu, du best goot. Met die begroft stunt opp en de Frieheit, du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst doch, du best goot. Ekj pries dien Nomen, soo lang aus ekj odem, du best goot. Har, du best goot. Dien Wuat sajcht, wäa waut froagen, woat kjrieen. Un wäa waut sieekjen, dee finjt, Har. Wie froagen die, sie bie ons. Du moakst een Wajch fa ons, sie bie ons, wan wie velenjd dän Wajch gonen. Wan Dinja foaken uk schwoa sent, Har. Wie wellen eene bätre Jemeenschoft han met die. Wie wellen nich bloos die kjanen, oba wie wellen eene Jemeenschoft han met die, dee soo personal sent, Har. Du best hia en onse Medd. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du schaufst opp dise Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best Wajch moaken, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajch moaken, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best hia, bewäajst jieda Hoat. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du heelst jieda Hoat. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du drekjst de Läwes aun. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du heelst jieda Hoat. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best Wajch moaken, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajch moaken, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajch moaken, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajch moaken, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. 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 Du best Wajch moaken, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajch moaken, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst hart. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst hart. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst hart. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst hart. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst hart. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst hart. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst hart. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Wajch moaken, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en Dankscheen, Gott, fa diene Leew. Dank die fa wäa du best. Du jinjst no daut Kjriez, du storfst doa fa onse Sind, fa onse Schult. Wie brucken daut aunnämen, wie kjennen met die gonen. Wie haben eewjet Läwen met. Dankscheen, Gott. Ekj go aun disen Wajch. Ekj docht, dee wia noch voll. Oba du hast niemols vesajcht. Ekj läw nu en Endanis. Ekj weet, du kaust jewonnen. Wäajen du hast noch niemols vesajcht. Dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, bloos miene Jelotenheit, du hast niemols vesajcht. Ekj weet, dee Nacht wia, ekj weet, Herr, du helst dien Wuat. Mien Hoat woat dien Pries noch wada sinjen. Jesus, du best jenuach. Hol mie en diene Leew. Mien Hoat woat dien Pries noch wada sinjen. Dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, bloos miene Jelotenheit, du vesajchst niemols. Dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, bloos miene Jelotenheit, du hast niemols vesajcht. Ekj hab jeseenen, du bewäajst de Boaj, un Herr, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen, du muakst een Wajch, wua nich een Wajch wia, un Herr, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen. Ekj hab jeseenen, du bewäajst de Boaj, un Herr, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen, du muakst een Wajch, wua nich een Wajch wia, un Herr, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen. Ekj hab jeseenen, du bewäajst de Boaj, un Herr, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen, du muakst een Wajch, wua nich een Wajch wia, un Herr, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen. Du woascht daut nu wada doonen. Vespräakjen blift stonen, Har, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit. Du vesajchst niemols, dien Vespräakjen blift stonen, Har, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit. Du hast niemols vesajcht. Hee es de fausta Grunt. Hee jeft nich opp aun ons. Wie brucken nich fälaloos sennen fa am. Hee wia fälaloos fa ons. Amen. Dankscheen, Jesus. Wie woaren am bloos een Haundklautsch jäwen fa daut. Dankscheen. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Goot Morjes. Goot Morjes, Kjoakj. Daut jeit scheen hia to sennen, vondoag zemorjes bloos toop komen, Gott aunbäden un ons wada erfreschen un wäa hee es fa ons. Amen. Hey, aul dee, waut ons online kjikjen doonen, bloos welkom hia, uk goot Morjes, welkom to Kjoakj. Wan hia vondoag Jast sent, waut hia veleicht daut ieeschte Mol sent, ooda jie sent trigjjekomen, bloos welkom hia soo to Kjoakj vondoag zemorjes. Hey, Pastor Jacob, hee woat vondoag eene niee Rieej Bootschoften aunfangen. Dee nant sikj Sie ekj jesäajent. Un oba ver daut, wie aus Kjoakj doonen Vida 180 unjastetten. Vida 180 woat von Denver un Tina jeleit. Un wie unjastetten daut. Denver, woascht du nopp komen? Hee woat ons hia bloos een kjlien bät vetalen, een poa Jeschichten vetalen, waut en äa Heim doa aunjeit. Morjes aula. Vida 180, fa dee von junt, wäa nich weeten, waut daut es. Daut es een Heim, waut doa heimloose Kjinja aunnämen deit. Heimloose Kjinja, uk Kjinja, waut von Heims komen, waut doa nich jeit fresch opptofixen, waut gaunz vebroakne Heima sent. Onjefäa 4 Joa trigj, dan phoned ons wäa un vetald ons, daut hee haud wua Kjinja jeseenen en een Veehock. En de Städ, wua doa, wua daut sea, sea prost wia, soo wie schekjten eenen von onse poa Lied, waut doa met ons opp schaufen, dan schekjten wie daut no to seenen, waut doa wia. Un sure enough, doa wieren een Häadel Kjinja, waut en eene grulich sea schlajchte Loag läwen deeden. Een kjlienet Mejalkje, waut doa wia, dee besondasch, dee äare Been, dee wieren, aus wie dee no Hus holen deeden, daut wia sea kjemmalich, wan wia kjeena sikj om dee kjemmat, voll Eiesoffa wia see, bäta Fleesch kjeem loos, aus wie, dee wia nich lang jeläft sennen, wan dee wia doajebläwen. Wia soone Städ, wua kjeene Kjinja sullen bennen wonen. Oba dee wort doa jeleeft, dee wort doa von Jesus jelieet, de Jeschicht von de Bibel, dee wort en de School nenjedonen, wiels dee wia doa gaunz junk, soo dee kunn meist fuaz en Kindergarten nenn. Un een Dach, well, daut wia dan Stoot lota, een poa Joa lota, dan fungen wie Frintschoft von dee, waut doa kunn sennen komen, soo dan kunn see äa Nomen utläsen. See haud Nomen, waut doa, daut wia nich een feina Nomen. Wie jlikjten dän Nomen goanich, oba daut wia de Nomen, waut see haud. Un aus wie kunnen Jeburtsschien moaken fa äa, dan kunn wie äa dän Nomen jäwen, waut see wull. Un see jlikjt dän Nomen uk nich. Soo see kunn äa eejna Nomen utläsen. No atelje Joa doa sennen, waut jleew jie, läs see ut fa Nomen? Wudd jie daut jlikj hieren? All right, vamos. Pueden pasar? Pásenle. See es hia vondoag, om to seenen, aus see waut äa eejna Nomen sajcht, dee waut see utläsen deed, no atelje Joa bie ons sennen. Pasa aquí la luz. Okay. Do you want to tell us what name you decided on? No sé qué es lo que me dijo. ¿Cómo te llamas? Ruth Esther. Good. See wia sea blied, see wull daut nich sajen, oba Ruth Esther, daut es waut see sikj utläsen deed, daut äa Nomen wudd sennen. Jo. Soo, see kaun aul haulfwäajes fein Enjelsch, see jeit no de School. Un see jlikjt sea Mathematics. Oba see wia sea blied vondoag zemorjes, om hia to sennen. Woaren doa väl Menschen sennen, fruach see. Soo, hia es noch eene Jeschicht. Un dit es Selena. Selena es dise Wäakj 20 Joa oolt jeworden, de 6. Oktoba. Soo, de 6. Oktoba en 2001, dan wort doa een kjlienet Mejalkje jebuaren, no eene Huararin, waut enne Kantina schaufen deed. Wia eene sea jefäadelje Städ, wua see äa aus een kjlienet Kjint met väl Mana em Hus un weet nich waut aula, un soo schwind aus see kunn, dan deed, aus see groot noch wia, gaunz kjlien noch, oba dan deed see no äare Grootmam, toom doa soo Staut wonen bie äare Grootmam. Äare Grootmam, äare Onkels wieren doa dan, un daut wieren Merda un uk een Baunden Ben. Un soo aus see 10 Joa oolt worden, fungen dee aun äa to lieren, woo de Scheetich to handlen un soo wieda, because see wullen ha daut see sull äa halpen. Dan haud see soo Angst, dan kjleef see ut. Un dan wia see een Stootje lota, dan wia see opp de Gauss. Un ekj fruach äa, aus ekj dit kunn vetalen, soo see es acuerdo doamet. Un dan kjeem see no een Kjinjaheim, oba en daut Kjinjaheim, doa wort äa uk sea schlajcht behaundelt. Y hiciste mucho vagancias para llegar a Vida 180, ¿verdad? Wie lachen doa nu äwa, oba dan eemol hieed see von Vida 180, see wia de Aunleida von dit. Dan deed see met eene Grupp Kjinja toop aunleiden un säd: "Hey, wan wie woaren ons sea frakj oppstalen, dan woaren see ons hia nich wellen. Un dan woat de Dief komen ons holen, wan wie soo frakj sent. Dan woat dee sajen, daut wie wellen no Vida 180." Un soo dan wia see soo frakj, daut krakjt daut aula passieed. Un daut passieed krakjt soo. Un see kjeemen doa han, dan onjefäa 3 Moonat lota, dan worden wie en, woo see wieren doa han jekomen, dan vetald see ons daut. Oba Selena haft nu aul, see haft atelje Joa nu aul en Microtel jeschauft. See wia eent von de ieeschte von onse Jugend, waut aunfungen deed uttoschaufen. Un soo de latste Wäakj wia daut aul een Stootje ea bereed, oba see kjemt nu trigj aus een full-time teacher. Soo see haft nu von de 4. Oktoba, von väaje Wäakj Mondach, aus onse School aunfangen deed, es see een teacher jewast. See es nu Poat von daut Team en Vida 180. Eent von acht von onse Kjinja, acht Kjinja, un Sela Brooke, onse Dochta, dee doonen doa uk School hoolen. Soo wie haben 15 un 16 Joa, waut doonen de unjaschte Klaussen School hoolen. See es 20, oba see es eent von dee. Selena, ¿quieres decir algo a la gente? Pues estoy muy feliz de que, pues, estar aquí en plataforma y ver a todos ustedes. Pues me siento muy feliz, y pues estoy feliz de ser parte del equipo de Vida 180 y eso es todo. Gracias. Bravo, bravo, ya no. Gracias, Selena. Gracias. Daut sent twee von hundade Jeschichten, waut doa aula onjefäa soo sent. Dee sent aula een bät veschieden, oba aula dee änlich. Von trurich no, waut wie nanen, rescue, restored un dan equipped. Un Selena wudd een Exempel sennen von dee, waut equipped sent un trigjkjemt un de Kjinja lieren daut. See es eene Mom to de Kjinja, see weet krakjt von wua dee komen dan. Un kaust daut Bilt nopp doonen von aul dee Kjinja doa. Soo, wie haben doa nu krakjt 120 Kjinja. Daut es Vida 180, daut es nich wäajen 120 Kjinja, oba daut kjemt krakjt soo ut, daut vondoag zemorjes hauden wie krakjt 120 Kjinja. Wie hauden bat väaje, dee von junt, wäa daut weeten, wie hauden bat väaje Wäakj, no, väaje Joa, een Joa hauden wie Santa Lucia, doa hauden wie Rum fa 120 Kjinja. Dan deed wie daut niee Hus buen, waut wie Casa Daniel nanen. Daut niee Hus es en Campo 22, doa haben wie Rum fa noch eemol 150. Soo, bat Enj Joa hauden wie Rum fa 120 Kjinja. Nu haben wie Rum fa 270. Wie haben 120. Wie wausen sea bosich von to Joa, oba äwa däm must wie daut opphoolen, wäajen wie hauden bloos nich jenuach Oabeida. Nu haben wie jenuach Oabeida, jetrainde Oabeida, sea fein schauft daut nu. Un soo, wie haben nu sea aunjefongen, wada niee Casos nentonämen. En de latste twee Wäakj haben wie acht niee Kjinja nenjekjräajen. Gott, dee schauft doa. Oba bloos doa aus waut wie schaufen doonen. Daut es waut mie interessaunt es. Ekj räd zemorjes met eena hia, waut doavon räd, daut siene Aupel haud bloos sea schlajcht jedonen. Oba daut es krakjt eena, waut uk väl jäwen deit doahan. Ekj säd, wacht bloos mol, bat du sitst wäa hia opp stage woat sennen, because Poat von diene groote Arnt, dee woat hia opp stage sennen vondoag. Because dit es waut wie aus, jie aus Lebenswasser haben hia emma met dit metjeholpen. Jie haben väl von junt besied, waut jie Kjinja sponsoren doonen, daut kost waut doa aun. Oba doa aus waut wie schaufen doonen, doa kjrieen wie eene jeistelje Arnt. Dit es eene Arnt, waut wie haben, dit es eene Arnt, waut opp eewich woat sennen. Dan denkj ekj aun, Isaiah 58, dee Kapitel. Doa sajcht et, doa sajen de Kjinja Israel, dee complainen doa to Gott un sajen: "Waut hieescht ons nich mol, Gott? Wie bäden je die aun un wie häwen opp de Henj opp un wie bäden ons dol un wie fausten un doonen aules un du kjemst nich derch fa ons." Dan sajcht Gott trigj to an: "Wan jie nich mie opp mienen Wajch aunbäden, daut es goanich waut ekj aunbäd. Waut jie aunbäden nanen, daut nan ekj nich aunbäden. Dee Sort aunbäden, waut ekj nan, es wan de Kranke jeheelt woaren, wan de heimloose Kjinja jeholpen woaren, de Hungrije Äten jejäft woaren." Doa sajcht hee even, wan june Oabeida aun Tiet betolen doonen. Daut es waut ekj nan aunbäden, sajcht Gott. Soo, wie haben hia sea väl Menschen hia, waut komen sindachs zemorjes Henj opphäwen un Gott aunbäden. Un dan derch de Wäakj schaufen un moaken Jelt un halpen dit supporten. Daut es waut Gott aunbäden nant. Wan dit, waut hia sindachs zemorjes väagonen deit, daut äwadrajcht no waut doa mondachs zemorjes passieren deit. Un daut es waut ekj hia see en Läwenswota. Daut es werkjlich eene Aunbädunk, waut Gott jefaulen deit. Soo, ekj well junt aula sea, sea dankscheen sajen. Dit sent twee Jeschichten von hundade Jeschichten, waut doa passieet sent. Un jie sent groote Poat doavon. Soo, sea dankscheen doafäa. Fa ons es daut eene Ea, daut wie kjennen met Vida 180 toop schaufen. Ieeschtens, miene Fru un Christy, wie sent goode Frind met Tina un Denver un haben gaunz von Aunfank aun met an toop jegonen met dit, jeplont un an enjestalt. Soo, some Menschen froagen mie emol, woo sent jie toop, ooda woo schauf jie toop? Un ekj un Denver räden doa mea emol von, daut wie sent Partner. Un Gott sien Rikj sent wie Partner. See sent Jlieda hia enne Kjoakj, see sent hia tus. Oba Gott haft an jeroopt, om jane Ministry doa to doonen, de Kjinja doa von de Gauss rauf holen, om daut doaraun. Un wie sent bloos een Poat von daut, enjestalt an. Un bloos daut jie aula weeten, wie aus Kjoakj, jie aula, wie enjestalt an jieda Moonat. Un soo, see kjrieen jieda Moonat een bät Jelt von ons. Un daut kjemt von daut Jelt, waut hia enne Kaus nenkjemt. Soo, wan du hia jäwen deist, dan best du Poat von de Jeschichten, von waut hee von rät. Un soo, ekj well junt bloos enjestalt un junt sajen, daut jie wieda gonen un daut enjestalt. Wie doonen daut aus Kjoakj, mie un Christy, wie doonen daut personally, fa ons selfst. Wie haben eene nate Mejal, waut wie doa enjestalt doonen. See weet daut nich, daut wie daut met Jelt enjestalt, oba wie foaren doa mea emol han. Un dan kjikjt see aul von wiet auf, wan see ons sitt un es gaunz frintlich, kjemt ons hia aun un jeft ons een Hug, wiels wie sent een bät Frint met äa. Un soo, ekj well junt bloos Moot moaken, daut jie daut uk doonen. Wie seenen daut, wie enjestalt daut, un jie kjennen daut uk doonen. Ekj weet, een Joa trigj, dan haud wie hia daut opjemoakt, daut jieda eena von junt kunn de bowen noch enjestalt von waut jie aul doonen. Un dan haud wie doa de Bilda doa enne Sat bennen von de Kjinja. Un dan kunn jie metnämen toom enjestalt. Väl von junt deeden daut. Un wan jie dit Joa nu wada wellen, jie wellen daut ernieen, ooda jie wellen uk daut doonen, haben daut noch nich jedonen, dan lot an weeten aun dit WhatsApp-Numma. Un fa dee, waut ons kjikjen online, ooda States, ooda Canada, jie kjennen uk daut Numma contacten, dan kjennen see junt sajen, woo jie kjennen een Donation Receipt kjrieen. Un soo fa junt hia em Hus, ekj well junt bloos Moot moaken, foat doa noch mol han, kjikjt doa noch mol, ekj un Denver foaren doa noch mol han, latst een Dach, säd wie beid, wie haben een bät een drocka Dach, jo, wie wellen mol wajchfoaren. Un dan fuaren wie doa wada 180 un jinjen doa rom met de Kjinja, un daut wia soon groota Säajen, wie kjeemen trigj erfrescht. Un soo, ekj well junt bloos Moot moaken, daut jie daut uk doonen, enjestalt Vida 180. Nu well ekj aunfangen met miene niee Rieej von Bootschoften, waut ekj hab reed jemoakt. Un vondoag well wie aunfangen met Sie ekj jesäajent. Un soo dise Bootschoften, waut ekj well brinjen, dee haundelt sikj om Jelt. Daut haundelt sikj om met woo wie kjennen Vewaulta sennen, woo doo wie Jelt vebruken un woo go wie om met ons Jelt. Un wan wie krakjt aun denkjen aun ons Jelt, bloos mol hastich denkjen, woo sto ekj met miene Finances? Un dan daut froagen, sie ekj jesäajent? Un sie ekj jesäajent, nich aus jana, ooda woo sitt daut met jana, ooda dee haft mea, no, no, no. Sie ekj jesäajent? Un dan kjenn wie ons daut froagen äwa de näakjste some Tiet, besonda woo daut jeit met däm Jelt omgonen. Ekj well uk hastich sajen, fa mie un miene Fru, ons haft daut een grooten Unjascheet jemoakt, daut wie dit Buak jeläst haben un dise Prinzipien von en dit Buak, waut ut de Bibel kjemt, aunjewant haben. Un soo, ekj well junt bloos Moot moaken, wan jie wellen wieda lieren, läst dit Buak derch un fangt dise Prinzipien aun en jun Läwen auntowenjen. Un wie haben daut jedonen Joaren trigj, un daut es wua ekj mie soo väl ekj kaun some Dinja metdeelen, wan Gott haft aun mien Hoat jeschauft, daut wie aundasch met ons Jelt vondoag omgonen, aus wie some Joaren trigj deeden. Un soo, ekj well bloos räden von, sent wie jesäajent, wan et kjemt met Jelt. Soo, vondoag, dise Bootschoft, dee fangt aun met de ieeschte Bootschoft, aus daut fangt em Hoat aun. Soo, ekj weet daut, woo wie omgonen met ons Jelt, daut haft to doonen met, waut wie denkjen en ons Hoat, daut fangt aula em Hoat aun. De Entscheidungen, waut wie moaken em Hoat. Un soo daut es onse Bootschoft to vondoag. Daut fangt em Hoat aun. Wan et kjemt met däm Jelt, wua sto ekj? Un Jesus, dee sajcht, wua emma dien Schauz es, wua emma dien Jelt es, doa woat dien Hoat uk sennen. Un soo, ekj jleew, wie weeten daut aula, wua emma wie investieet haben, wua emma wie Jelt nenjedonen haben, es daut en onse Jeschaft es, ooda veleicht opp väle Städen, even opp veschiedne Städen, wua wie ons Jelt benn haben, veleicht es et en de Dinja, waut Gott interessieet, veleicht es et Vida 180, veleicht es et de Kjoakj, veleicht es et dien Jeschaft, oba wua emma daut Jelt es, doa es ons Hoat uk. Ekj schauf met een Frint toop een Stoot un hee haud investieet en de Tesla Car Company, wua dee elektrische Car moaken. Un jiedet Mol sach ekj, hee wia aun sien App, aun sien Phone, un hee kjikjt, woo sien Jelt nu deit. Ekj spos noch mol un fruach, soo, woo väl Jelt hast nu? Un hee, well, dit es waut mien Jelt nu jedonen haft. Sien Jelt, daut wia doa, un sien Hoat wia uk. Hee kjikjt eejentlich un säd, woo deit daut, woo deit mien Jelt hia? Woo kjemt daut wieda? Un soo doo jie uk. Wua emma jun Jelt es, doa sie jie besorcht om. Doa, wua jun Jelt nich bennen haft, dee woat sikj aul selfst weeten. Oba wua jun Jelt haft aunjedonen, wua jun Schauz es, doa es jun Hoat uk. Soo, miene Froag es dan bloos, wurscht du jleichen, daut dien Hoat woat en de Dinja sennen, waut Gott interessieet, en Gott sien Rikj, dan doo dien Jelt doa nenn un dien Hoat woat doa uk sennen. Un soo sie ekj jesäajent, wan et kjemt bat däm Jelt. Un wie wellen bloos äwa de näakjste poa Wäakj doa een bät no kjikjen. Ekj well junt seenen to äwaräden, soo to sajen, daut junt sajen, daut doa es noch een jratra Säajen doahinja, wan jie daut Gott sien Wajch doonen, Gott kaun junt een groota Säajen jäwen. Wan ekj aun denkj aun, wan daut Jelt räden kaun. Soo aus wan jie een Zadel ut de Fupp kjrieen, dee haft aula doa een Mensch bowen, ooda een Bilt von een Mensch, saul ekj sajen. Oba wan jun Jelt räden kunn, waut wudd daut sajen? Ekj denkj doa noch maunchmol aun, wan miene Jelttausch wudd to mie räden, waut wudd daut dan sajen? Un wudd ekj reed sennen, om to horchen, wan daut Jelt to mie rät? Wan daut Jelt aunfangt to mie räden, wan wie wudden sajen, daut Jelt es om ons halpen, right? Daut Jelt halpt ons, okay? Soo, wan daut Jelt wudd to mie räden, waut wudd daut ieeschte sennen, waut ekj wudd sajen? Veleicht wudd ekj sajen, oh, no, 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 wacht mol. Daut weet ekj aul. No, ekj weet daut aul. Ooda ekj wudd sajen, daut hab ekj aul jeprooft. Ooda ekj wudd sajen, jo, ekj weet daut. Ekj haud nich sult, oba ekj deed doch noch. Waut wudd et sennen, wan dien Jelt wudd kjennen räden? Un ekj jleew, wan daut Jelt kunn räden, dan wudd daut sajen, ekj kaun dien Läwen Meenunk jäwen, oba ekj sie nich de Enhault ooda de Meenunk von dien Läwen. Ekj jleew, daut es waut daut wudd sajen. Oba daut es bloos waut ekj denkj, waut daut Jelt kunn sajen. How about wan wie wudden kjikjen, waut Jesus sajcht? Wan Jesus, dee haft väl von Jelt jerät. Un veleicht es et een bät framd, wan enne Kjoakj woat von Jelt jerät. Oba bloos daut wie daut weeten, Jesus, dee vetalt Jeschichten. Un wie nanen dee Parables, ooda Jlikjnisse, ooda Jeschichten. Un en dise Jeschicht, hee haft about 36 Jeschichten vetalt. 16 von dee, dee haundlen sikj aula om Jelt. Wan hee wist, daut wie wudden met Jelt to doonen haben. Soo Jesus rät doavon, un soo doa well wie doa uk von räden, waut deit daut Jelt en ons Läwen? Un wan wie kjikjen en de Gospel, soo aus de Evangelium von Markus, Lukas un Johanes, dan kjenn wie daut seenen, daut Jesus, dee wia hinjaraun no waut. Oba waut hee nich hinjaraun no wia, daut es daut Jelt. Oba hee es hinjaraun no dien Hoat. Wan wie sajen noch maunchmol, ooda ekj hab jesajcht, daut dien Hoat un daut Jelt es toopjekjnekjt, wan du noch mol bloos hia no diene Jelttausch footst, dan deit daut Rigje aul wee. Oba daut es bloos een Spos. Oba ons Hoat es toopjehoakt met wua daut Jelt es. Un Jesus, dee wist daut uk. Soo, wie woaren vondoag no Lukas kjikjen, soo jie kjennen doa han dreien, wan jie eene Bibel haben, dreit doa han. Un wan jie een Phone haben, dan klikjt doa han. Lukas 16. Un Lukas, daut wia een Dokta to Jesus siene Tiet. Un hee jinkj Jesus hinjaraun. Daut es mie interessaunt, daut es besied een Point. Oba Jesus un de Dokta, dee schauften toop. Okay, oba daut sent wie besied daut. Lukas, dee wia doa, un hee schreef opp dise Dinja, waut Jesus selfst säd. Wan jie en june Bibel woaren kjikjen, daut es root jeschräwen. Un mie interessieet daut, wan daut root jeschräwen es, wan daut sent Jesus siene Wieed. Soo, dit es waut Jesus säd. Un ekj jleew een bät, Lukas, dee woat veleicht haben dise Dinja oppjeschräwen. Un jie wundren, okay, waut meent dit aula? Oba aus Jesus ieescht oppjestonen wia von doot, no daut Kjriez, dan woat hee veleicht opp eemol jesajcht, okay, nu moakt et äwa däm aula Senn. Nu moakt et aula Senn, waut du ons dan sajchst. Oba eejentlich, hee haud daut oppjeschräwen. Oba daut es bloos waut ekj mie väastal. Soo, Lukas 16, dit es wua Jesus vetalt. Daut sajcht, hee säd, un daut es Jesus, soo Jesus fangt aun to vetalen. Hee säd uk to siene Jinja. Soo, daut sajcht uk to siene Jinja, ekj weet, doa sent mea Menschen rom jewast, oba besonda to siene Jinja fangt hee aun to räden, de 12 un mea Menschen. Un dit es de Jeschicht, waut hee vetalt. Hee säd, doa wia eemol een jewessa rikja Maun, dee een Vewaulta äwa sien Goot haud. Soo, wan hee een Jlikjnis vetalt, hee brukt de Jlikjnisse emma toom sikj selfst repräsentieren un toom de Menschen. Un jie woaren hia meist fuaz seenen, hee repräsentieet sikj selfst un de Menschen. Soo am un wie aus Vewaulta. De rikja Maun es hee. Oba anyway, soo, hee sajcht daut doa es soon rikja Maun, dee haft soo väl Dinja, dee haft soo väl Dinja aum Dreien, dee kaun daut nich aula dreien. Ooda daut Manager opp Enjelsch wudd wie sajen Manager, soon Vewaulta, daut es een Manager. Soo, dee kaun nich aul de Schacharie driewen, soo, dee haft sikj aul een Manager aunjenomen. Soon rikja Maun es et. Soo, dis Vewaulta, dee deit de Oabeit fa am, dee schachat un dee vekjaaft un kjaaft un soone Dinja. Un dan, am woat aunjemalt, soo dis rikja Maun woat aunjemalt, daut sien Vewaulta sien Goot vekwosen deed. Soo irjentwua kjricht hee to hieren derch Frind ooda derch aundre bie een Coffeeshop, daut dien Manager, waut du hast, dee jeit nich goot om met diene Dinja. Dee vekwost daut, dee jeit onopprechtich met de Dinja, dee helt Dinja fa sikj, I don't know waut aula, oba dee vekwost daut aula. Dan roopt hee sikj am no sikj un sajcht, soo dis rikja Maun, dee sajcht: "Komm mol häa, komm mol een bät no miene Office, nu well ekj mol een bät met die vetalen. Soo, waut jeit hia krakjt aun?" Hee sajcht: "Waut es dit, daut ekj hia von die? Soo, waut es daut, waut ekj hia von die?" Un daut es een bät eene korte Jeschicht, mie sitt soo, dee haft doa nich lang negociated. Dit es, waut ekj hia von die. Un dan sajcht hee: "Jeff eemol eene Räakjnunk von diene Buakfierunk." Un opp Enjelsch wudd et sajen, von diene Management. Saj mie mol een bät, woo du jemanaged hast. Wies mie mol de Bieekja, saj mie mol, waut du aules schaufst. Un dan jeit hee wieda un sajcht: "Wiels du kaust nich lenja een Vewaulta sennen." Soo, en aundre Wieed, you're fired. Ekj woa die aufsajen. Oba noch nich fuaz. Ekj well ha, du saust mie ieescht eene Räakjnunk jäwen, saust mie sajen, woo daut aula steit met de Räakjnunk, saust daut ieescht aula toopbrinjen un saj mie, wua du best met aules, oba du woascht diene Oabeit velieren, wan du best nich een gooda Vewaulta. Un du hast nich goot jedonen met diene Oabeit. Un dan jeit et wieda en dise Jeschicht. Un dan sajcht hee, dan säd de Vewaulta to sikj selfst: "Oh no, waut nu? Waut saul ekj nu doonen? Soo, nu es aun de Enj. Soo, waut saul ekj nu doonen? Nu woa ekj miene Oabeit velieren." Un hee fangt bosich aun to denkjen. Soo, wan ekj miene Oabeit loos sie, waut dan? Waut saul ekj dan doonen? Soo, hee fangt bosich aun to denkjen. Dan sajcht hee: "Mien Har nemt mie miene Vewaultaaumt wajch. Growen kaun ekj nich. Soo aus mien Wieet, dee woat mie de Oabeit wajchnämen, miene Management-Oabeit. Un growen kaun ekj nich. Growen, daut meent, ekj sie nich dee, waut kaun Dinja selfst em Dreien brinjen. Soo aus, ekj sie bloos een Manager. Ekj kaun nich selfst miene ieejne Trailerfabrik aunfangen. Ekj sie doa bloos een Manager. Ekj kaun et nich selfst. Ekj schauf bloos emma fa wäm." Soo, hee kaun nich selfst growen. Hee emol, wua hee seenen, wäm schaufen, een Farma, ooda eene Fabrik, ooda een Polit, ooda waut emma, dan hee sajcht, dee malen sea rom. Dee malen sea, nich? Dee schaufen sea. Oba hee sajcht, ekj kaun nich selfst waut aunfangen, ekj sie bloos een Middleman. Ekj schauf bloos hia tweschen un ekj schäm mie toom prachren. Soo, ekj hab too väl Stolt, toom daut ekj nu woa noch gonen prachren. Daut well ekj uk nich. Ekj hab hia fa disen rikjen Maun jeschauft, groote Deals jedonen, de Menschen kjanen mie, daut ekj groote Schacharie drei. Un nu woa ekj opp eemol selfst prachren, daut well ekj uk nich. Soo, dan fangt hee bosich aun to denkjen, waut woa ekj nu doonen? Dan felt am bie, ekj weet, waut ekj doonen woa. Soo, nu hab ekj dan met een Plon opp. Sea bosich jedocht. Ekj hab bloos eene korte Tiet, boolt woa ekj jefired sennen, boolt hab ekj nich mea Oabeit. Soo, waut woa ekj nu doonen? Un hia es daut, waut Jesus sajcht, waut hee wieda jeit. Daut see mie dan, wan ekj mien Vewaultaaumt velia, en äare Hiesa woaren oppnämen. Soo, hee sajcht, dit es, waut ekj woa doonen, wan ekj miene Aumt woa velieren. Mie woat Frind fälen. See hia, daut sent aundre Frind, aundre Menschen. Mie woat Frind fälen, wan ekj ieescht dise Oabeit nich mea hab, daut see mie woaren oppnämen en äa Hus. Mie woat eene Städ fälen, wua ekj kaun bliewen. Ekj hab kjeene Städ mea toom bliewen. Mie woat Frind fälen. Woo doo ekj dit? Wan ekj nich mea Oabeit hab, wua go ekj dan han? Un hee sajcht, dit es, waut ekj woa doonen, toom daut see mie woaren en äare Hiesa oppnämen, wan ekj hia nich mea Oabeit hab, wan ekj weet, ekj hab bloos eene korte Tiet, boolt sie ekj jefired. Un dan jeit et wieda, es dit, hee sajcht, hee roopt sikj aul siene Har siene Schellna un säd to dän ieeschten. Soo, hee roopt sikj dee aula toop, daut sajcht mie soo väl, Jesus sajcht, daut doa sent een Deel, waut disen Wieet schuldich sent. Soo, hee roopt sikj dee aula han, un dan sajcht hee to dän ieeschten, dit es, waut hee sajcht: "Woo väl best du mien Har schuldich? Woo väl best du mien Wieet schuldich?" Un ekj docht dise Wäakj äwa, hee es de Manager, hee saul daut weeten. Oh, oba daut es eene aundre Jeschicht. Anyway, dan sajcht de Schellna, 100 Mot Eel. Un ekj schreef mie doa een bät opp, eene aundre Äwasatunk, waut jie veleicht woaren bäta kjanen, daut sent 900 Gallon Olive Oil. Daut sent 900 Gallon, sie ekj dän Wieet schuldich. Un hee säd to am: "Nemm dien Schuldzadel un sat die schwind dol. Sat die schwind dol ver wäa daut sitt. Sat die schwind dol ver de Wieet kjemt. Ooda sat die schwind dol, wan ekj hab nich väl Tiet. Ekj weet daut, miene Tiet, dee rant hia auf, soo well dise Schacharie bloos schwind, hia es daut to seenen opptokloaren. Ekj hab nich väl Tiet, soo sat die hia bloos schwind dol. Un soo, un dan schriew 50. Ekj woa die daut fa de Halft loten. 450 Gallon." Un ekj stal mie soo väa, de Jinja, dee woaren een bät hia horchen. Eena woat hia sajen: "Man, that's a good deal. Daut es bloos een sea gooda Deal, waut dee dän doa jeft. Daut es je sea goot." Un dee veleicht aun de rikje Sied, dee woat hia sajen: "Hey, hey, kjeen Wunda, daut dee woat jefieet. Kjeen Wunda, daut dee siene Oabeit loos woat. Eefach de Halft mol aufloten, soo waut jeit hia aun?" Un oba de Jeschicht jeit soo wieda, hee deit daut met aulem soo. Dan sajcht hee to een aundren, soo hee deit nu aul to dän Näakjsten: "Un woo väl best du schuldich?" Un hee sajcht: "100 Mot Weit." Daut sent soo 1000 Buschels Weit. Soo daut es dän een Deel Weit schuldich. Un hee sajcht to am: "Nem dien Schultsadel un schriew 20." Woa wie hia daut bloos hastich foadich moaken. Ekj weet, du best 1000 Buschels schuldich. Oba woa daut bloos 20 moaken, woa daut bloos 800 Buschels moaken, woa daut bloos oprappen hia, woa daut bloos toomoaken. Un dit es aun de aundre Sied, waut de Schuldja sajcht: "Hey, välmol dankscheen. Välmol dankscheen fa mie soon gooda Aufschlach jäwen hia. By the way, wan die opp eemol waut fält lota, lot mie weeten, veleicht kaun ekj die halpen." Un ekj jleew, dis Vewaulta woat ha soo jedocht: "Jo, du weetst nich, woo schwind ekj die woa foonen." Veleicht woat hee even jesajcht ha: "Jo, daut kaun opp eemol noch. Veleicht, wan ekj kaun noch mol aun jedocht, veleicht nich emma hia schaufen, wan ekj hia opp eemol nich mea wudd schaufen, veleicht kjenn wie opp eemol waut doonen." Noch see waut hee woat jesajcht ha. Oba hee sajcht bloos: "Schriew 20." Un Jesus sajcht: "Doaropp." Un ekj jleew, de Jinja woaren hia froagen: "Okay, waut doaropp?" Ekj jleew, doaropp, dan kjemt hee en een groota Trubbel nenn, un dan woat hee nu mol een Lesson lieren, un dan woat hee aufsajen, un I don't know, to dee Tiet veleicht am loten doot moaken. Doaropp waut? Wan dee nu en groota Trubbel bent. Jesus, waut sajchst du doaropp? Un dan sajcht et, es daut: "Doaropp loft de Har dän onjerajchten Vewaulta." Soo waut? Hee loft dän onjerajchten Vewaulta, daut hee kluak jehaundelt haud. Un ekj stal mie soo väa, wan ekj doa wia un Jesus daut haud jesajcht, un even aus ekj daut daut ieeschte Mol läs, ekj wudd uk een bät nenjeläsen un jesajcht: "Okay, Jesus, nu sie ekj een bät confused." Soo, dee haft onjerajcht jehaundelt un dee kjrieech Jelow, soo fa waut kjrieech dee Jelow? Un dan sajcht Jesus, daut dee kluak jehaundelt haud. Dee haud kluak jehaundelt. Na, dee wia je onoprechtich. Woo es daut kluak jehaundelt? Un dit Wuat hia es dit soo kluak. Opp Enjelsch es doa een aundret Wuat, un wan ekj daut äwasat, daut sajcht schoapjesennich. Hee noch mol jesajcht, dee es schoap, he's sharp. Dee wia schoapjesennich, wan dee docht aun de Tookunft. Un hee docht aun bloos dise korte Tiet, waut ekj hab. Oba Jesus, dee vetalt wieda, es dit, hee sajcht: "Wiels de Weltmenschen sent em Omgank met äares Jlikjen kjlieekja aus de Lichtkjinja." Waut et hia es, daut soo sajcht, de Weltmenschen, wan dee em Omgank sent met Weltmenschen, wan Weltmenschen met Weltmenschen schachren, dee sent maunchmol kjlieekja un schneiwa un schoapjesennja aus de Lichtkjinja. Lichtkjinja to dee Tiet wieren de Juden, un daut wudd wie vondoag sajen, sent de Christen. Soo Jesus sajcht, daut maunchmol sent de Weltmenschen kjlieekja met äare Schacherie, eena met dän aundren, aus de Christen. Na, woo sent dee kjlieekja aus de Christen? Un waut Jesus sajcht met dit es, dis Vewaulta, dee kjrieech nich Jelow met daut hee onjerajcht jehaundelt haud. Oba dee kjrieech Jelow von sienen Wieet, wan hee sach, daut hee haud eene korte Tiet un hee haud bloos wesse oportunidades un hee neem dee woa, om daut baste un daut, hee docht aun sikj selfst. Un oba hee haud bloos eene korte Tiet. Un wie aus Christen, ekj jleew, wie sent meamol soo daut wie sajen, wie sent okay, mie poat daut nich sea, ekj hab miene cuentas soo eenjemaussen fein en Ordnunk, ekj hab actually jenuach Jelt, daut ekj kaun waut meist met miene, waut ekj ieescht oolt sie, läwen, un ekj well mie daut gaunz jemietlich moaken, daut Jelt kjemt bie aun aun, ekj well een kjlien bät jäwen, un wie sitten opp onsen Recliner, un wie weeten aul, daut wan Jesus kjemt, wie sent gaunz okay, wie woaren bloos om, hee woat ons metnämen, un wie sent gaunz jemietlich. Un Jesus sajcht, de Weltmenschen, dee haben bloos dit eene Tiet hia opp dise Welt. Dee weeten bloos, see sent jebuaren un see woaren doot sennen un no de Doot es doa nuscht mea. Un see moaken daut aula tal fa dit Läwen hia es daut, wiels see läwen bloos fa dit Läwen. Un daut es waut Jesus doa well rutbrinjen. De Weltmenschen läwen bloos fa dit Läwen hia un dee schaufen maunchmol dolla doaropp, daut see well met dise korte Tiet waut doonen, aus waut wie Christen doonen. Wan wie sent je okay. Un soo, waut Jesus to ons sajcht vondoag es, wie haben bloos eene korte Tiet. Wie haben bloos eene korte Tiet, wie haben bloos een kortet Fensta, wua wie kjennen sennen, soo nu woa wie doa waut met doonen. Woa wie doa werkjlich waut met doonen, nich bloos soo denkjen, daut wie brucken daut Poat nich un wie haben noch lang emma Tiet. Soo, waut ekj well ut dit bloos rutbrinjen es, nich opp eemol sajen, daut de onjerajchta Vewaulta kjrieech Jelow fa de Dinja, waut hee orrajcht deed. Oba hee kjrieech Jelow fa de korte Tiet, waut hee haud, un fa de Oabeit, waut hee dan deed en de korte Tiet. Soo, Jesus well haben, daut wie sellen daut selwje doonen. met daut Jelt waut wie haben, met de Dinja waut wie haben, daut wie doa woaren no kjikjen, sajen, ekj hab bloos eene korte Tiet. Ekj läw hia bloos eene korte Tiet. Un waut kaun ekj daut baste doonen un daut mieeschte beschekjen en dise korte Tiet met daut Jelt, met de resources, met de Dinja, waut hee mie jejäft haft? Un de Froag, jlikj waut wie ons aula sellen froagen, met aules waut ekj hab, aul de Dinja waut ekj hab, väl ooda weinich, waut emma daut es waut du hast, waut kaun ekj doonen met daut, om daut et waut mea sennen es bloos mie selfst? Waut kaun ekj mea doonen? Jesus, dee sajcht, waut du woascht doonen to dän Jerinjsten, daut hab jie to mie jedonen. Un ekj denkj dan noch maunchmol, wan du wäm een Kuffel Wota brinjst, ooda waut emma daut es, wan du daut hast fa am jedonen, ooda hee sajcht, daut hab jie fa mie jedonen. Un soo, ekj un Christy, wie haben äwa de Joaren, hab wie maunchmol to ons selfst jesajcht, un wie räden doa meamol von, de Dinja waut wie haben, dee well wie vetuschen fa Jeschichten. Soo daut Jelt waut doa nenkjemt, wie wellen läwen, aul dee Dinja haben, daut es aula goot, oba wie wellen aul daut waut wie kjennen, daut vetuschen fa Jeschichten. Un wie wellen mea Jeschichten haben. Wie wellen nich bloos Dinja haben. Wie wellen Jeschichten haben. Un wie haben väle Dinja kunt doonen. Wan ekj trigjdenkj, wie kjennen aun de Jeschichten, dee fält ons bie, oba nich daut Jelt. Un wan wie trigjkjikjen, ekj un Christine, wie räden noch eemol von, doa kjenn wie mol dee Lied halpen, ooda doa kjenn wie dee, daut fält ons aula bie, daut Jelt. Daut denkjt ons aul nich, woo väl doa wie jebrukt haben, oba de Jeschicht, dee fält ons noch emma bie. Soo, miene Froag es to die, waut west du? Mea Jeschichten, ooda west du mea Jelt? Hia es een Dinkj, waut ekj weet von junt aula. Un daut es, wan jie junt something kjeepen, ooda irjent een Schacha äwadriewen, doa noch veleicht waut groot, oba dit weet ekj von junt, even wan ekj junt nich kjan. Jie talen junt emma aula waut äwa en jun Kopp, wan jie wua een Schacha moaken. Veleicht es et, wan ekj mie dit kjeep, dan kaun ekj dit uk noch kjeepen. Wan ekj dit kjeep fa disen Pries, dan wudd ekj mie dit aul nich kjennen kjeepen. Ooda wan ekj dit kjeep, dan kaun ekj noch soo väl äwahoolen om dit jäwen. Ooda wan ekj dit aula kjeep, dan hab ekj aul kjeen Jelt mea. Waut emma daut es. Oba jie talen junt Dinja äwa, wan jie een Schacha moaken. Daut weet ekj. Un soo de Froag es bloos, ooda waut ekj junt wudd jleichen to roden es, wan jie een Schacha moaken, waut emma daut es, dan froag junt emma, well ekj mea Dinja, ooda well ekj mea Jeschichten haben en mien Läwen? Wan maunchmol, wan wie wudden trigjkjikjen en ons Läwen, ekj jleew wie aula, dan wudden wie sajen, ekj hab mie Dinja jekoft, waut ekj nich haud sult. Un ekj wist daut aul even bie daut Kjeepen, daut es eene schlajchte Idee, oba ekj deed daut wan doano. Un lota, dan wia ons daut schod, daut wie daut jedonen hauden. Un soo, ekj well junt bloos Moot moaken, wan jie een Schacha wua mea irjent Dinja kjeepen, dan froag junt, well ekj mea Dinja, ooda well ekj mea Jeschichten haben? Väajen Sindach haud wie sea goode Jeschichten, hia es dit soo on stage, un wua dee, waut sikj taufen leeten, äare testimony metdeelen, un äare Jeschichten metdeelen. Un vondoag haud wie wada 180 hia, wada 180, un see vetalen äare Jeschichten hia. Un ekj well junt bloos sajen, daut jie sent aula Poat von dee Jeschicht. Jie kjennen aula Poat sennen, jie sent Poat von daut. Jiedet Mol, wan jie jäwen doonen hia enne Kjoakj, jie sent Poat von dise Jeschicht. Na, woo, du wurscht veleicht sajen, okay, soo woo pausst daut, woo sie ekj Poat von dee Jeschicht? Jie halpen dit aula em Drei hoolen, daut et aula verwoats jeit met de Kjoakj. Ekj saj noch maunchmol, jie halpen, daut et Licht aunblift. Un soo, wan jie Poat sent von jie jäwen, dan sent jie uk Poat von dise Jeschichten. Jie sent Poat von jieda Jugendlicha, waut toom Gloowen kjemt. Jie sent Poat von jieda Kjint, waut de Jesus kjanen lieet. Jie sent Poat von jieda Voda ooda jieda Mame, waut doa sajcht, nu sie ekj wada en connection met Gott. Ooda jie sent Poat von dise Jeschicht, waut wie hia vondoag hieeden. Un soo miene Froag es, waut well jie, mea Jeschichten, ooda well jie mea Dinja? Un daut aundre Dinkj, waut ekj von junt weet, daut es, daut jie läwen aula aun een jewesset Prozent von june Ennomen ooda von jun Profit, von june Ganancia. Soo, jie läwen aula aun een Prozent. Ekj weet nich, woo väl daut Prozent es, oba jie läwen aula aun een Prozent von june Profit. Veleicht es et 100 Prozent, veleicht, ekj hop, daut es nich äwa, veleicht es et 50 Prozent, veleicht läw jie 40 Prozent aun daut, waut doa nenkjemt, von june Ganancia. Ekj weet nich, waut daut es. Oba ekj weet daut soo väl, daut jie läwen aula aun een Prozent. Miene Wieed to junt vondoag es, beräd junt daut, wan jie daut noch nich beräd haben, en june Famielje, wan jie een poa Lied sent, ooda auleen, ooda wan jie junt wellen befrieen, wan wie wudden een Dach befriet sennen, aun waut von Prozent von onsen Profit well wie läwen? Wan hia es daut Dinkj, daut kaun maunchmol no hecha un rauf gonen. Un wan et hecha jeit, ah, nu jeit de Prozent no hecha, nu es mea Profit. Veleicht sell wie daut dan läaja moaken. Ooda wan jie daut nich verhäa beräd haben, dan kaun daut sea aundasch loten. Soo, fa mie un Christy, wie haben ons daut lang trigj beräd, daut wie wellen 10 Prozent jäwen von onse Profit no de Kjoakj. Un dan woa wie noch besied sennen, Menschen to halpen. Ooda daut mea fa Jesus, ooda waut emma wie doonen. Ooda wada 180, ooda wua emma wie halpen kjennen. Hia es daut Dinkj, ekj weet daut, wie kjennen nich aulem halpen. Oba mien Frint säd een Stekj trigj, Wuarom wudden wie nich dee halpen, waut en onse Henj nenkomen? Un mie muak daut een Deel Senn. Wie denkjen maunchmol soo, wan ekj kunn en Afrika, ooda wan ekj kunn doa waut doonen. Oba wuarom wudden wie nich bloos dee halpen, waut krakjt no onse Henj nenkomen? Doa, wua wie sent, met daut, waut wie haben. Un soo, ekj well junt bloos Moot moaken, waut emma Prozent daut es fa junt, entscheid daut, waut es daut fa een Prozent aun waut jie läwen wellen. Un dan daut äwaje, daut jie dan utfinjen, wua jie daut hanjäwen wellen, waut doa woat wieda gonen es bloos en dit Läwen. Dise Jeschicht jeit een bät wieda, un Jesus, dee sajcht, es dit. Un ekj saj uk junt, soo daut es een aundret Wuat, ekj hab junt hia eene Jeschicht vetalt, oba nu horcht mol. Nu räd ekj to junt. Un hee sajcht, ekj saj uk nu to junt. Nu soo, nu räd ekj to junt, nu sie ekj ut dise Jeschicht buten. Dit es to junt aus Jinja. Un hee sajcht, brukt daut onjerajchte Rikjdom Frind to moaken, daut wan daut met eemol nich mea doa es, soo wan hee sajcht, brukt daut, daut sajcht mie soo väl, daut, un wan et hia sajcht, daut onjerajchte Rikjdom, daut es Jelt, soo hee sajcht, brukt daut. Brukt daut aus een Tool, daut es bloos een herramienta. Soo aul daut Rikjdom, waut doa no junt kjemt von hia, von dise Ieed, daut Jelt, waut jie hia, daut soo hia haben, hee sajcht, brukt daut. Lot et nich opp eemol junt gaunz rejieren, oba hee sajcht, brukt daut. Brukt daut, toom daut jie kjennen Frind moaken. Aundre Wieed, brukt daut, toom daut jie kjennen aundre Menschen halpen. Wua emma de Noot es, wua emma Dinja en jun Wajch nenkomen, brukt dee Dinja, daut Jelt, de Resources, waut emma daut es, waut en jun Wajch nenkjemt, brukt daut, toom aundre Menschen to halpen. Wan bloos daut jie weeten, daut woat nich emma doa sennen. Un jie woaren uk nich emma hia sennen. Un hee sajcht, see junt dan eene eewje Hopninj oppnämen. Soo brukt daut, toom daut dise Frind junt woaren oppnämen, eewje Hopninj. Un soo waut Jesus hia dit soo sajcht, es, daut Jelt un dee Dinja, waut du hia dit soo hast, brukt daut, toom aundre Menschen to halpen, waut gaunz bat en Eewichkjeit nengonen. Un daut es de Unjascheet von de Weltmenschen, waut dee jleewen, daut es bloos hia opp dise Ieed, un fa ons aus Christen. Un soo woa wie daut Jelt brucken, waut doa woat bat em Himmel nengonen, wua wie woaren een Reward kjrieen. Un soo, wan ekj weet daut, wan wie ons daut nich woaren verhäa beräden, waut von Poat un woo väl wie wellen jäwen, dan woat daut Läwensstil, daut woat daut dan aunstalen fa die. Un dan jeit Jesus wieda un hee sajcht, wäa em Kjlienen tru es, es uk em Grooten tru. Un wäa em Kjlienen nich tru es, es uk nich tru em Grooten. Doawäajen, wan jie met daut onjerajchte Rikjdom nich tru sent jewast, wäa woat junt dan woare Rikjdom aunvetruen? Un wan jie met daut, waut een aundren sient es, nich sent tru jewast, wäa woat junt dan jäwen, waut junt es? Un soo, ekj jleew een bät, de Jinja woaren veleicht jesajcht haben, veleicht saj jie uk, waut dee hia sent, okay, wacht een bät. Ekj sie nich een Vewaulta. Waut rätst du von een aundren sient? Soo, ekj sie selfst een Ieejendeema, ekj schauf nich ut, ekj sie nich een Vewaulta. Soo, von waut rätst du, Jesus, wan du sajchst een aundren sient? Soo, von waut es daut? Wan ekj schauf, ekj kjrie mien ieejnen Paycheck, un daut es mient, daut Hustitel, dee es opp mienen Nomen, de Koatetitel, dee es opp mienen Nomen. Soo, dit es mient. Ekj hab fa dit jeschauft. Ekj hab Joaren fa dit jeschauft. Dit es mient. Von waut rätst du von een aundren sient? Un de Bibel sajcht, aum Aunfank muak Gott Himmel un Ieed un hee es de Ieejendeema. Wie sent Vewaulta, wie sent Managers. Wie sent bloos de Vewaulta hia opp dise Ieed, nich de Ieejendeema. Wie sent nich de Ieejendeema. Un soo, du kaust die entscheiden, west du mea Stoff, mea Dinja, wudd ekj sajen, Stoff, ooda Dinja, ooda west du mea Jeschichten. Wan ekj weet, kjeena von junt wudd jleichen, daut dit jun Läwen wudd beschriewen opp Enj von Läwen. Ekj froag mie selfst noch maunchmol, wan ekj wudd de Menschen oppleiden opp Enj von mien Läwen, waut wudd ekj jleichen, waut dee wudden to mie sajen? Dee deed toopsaumlen, dee deed vebrucken, dee wull mea Jelt, dee jinkj met de niee Mood met, dee haud een Hus voll Dinja. Un ekj jleew, kjeena von ons well dit. Oba wan wie nich oppaussen un wie nich verhäa entscheiden un sajen, aun waut von Poat well wie läwen, dan woat dit krakjt ons Läwen sennen. Un werkjlich, kjeena von ons well dit aum Enj von Läwen. Kjeena von ons wudd sajen, dit es waut see mie sellen beschriewen. Dit es nich wäa ekj well sennen. Kjeena von ons wudd wellen haben, daut dit saul ons Läwensvezeichnis sennen. See eet, see drunk, see wia mootich, dan wia see doot. No, kjeena von ons well daut. Un soo, wan wie nich entscheiden, dan woat daut Läwensstil daut fa ons entscheiden, dan kaun dit ons Läwen sennen. Un daut well wie nich haben. Daut saul nich ons Läwen sennen. Jesus, dee jeit wieda met dise Jeschicht. Ooda Lukas, dee schrift wieda un hee sajcht, es dit: De jeltjierje Farisäa hauden dit aula jehieet un dreewen doaräwa äaren Spott äwa am. See spotten bloos äwa Jesus. Soo, ekj stal mie soo väa, de Farisäa hauden een bät hinjakaunt jesäten, see horchten aules gaunz krakjt, waut Jesus doa vetald. Dise Farisäa, dit wieren dee, waut sea selfstjerajcht wieren, wie weeten, waut et mott, un wie sent de Rajchte, un wie weeten, waut de Dinja mott jedonen. Ekj weet nich, aus wie doa wudden noch een aundra Nomen kjennen nanen, dan de jeldjierje, okay, oba anyway, de jeldjierje Farisäa, dee spotten äwa Jesus, aus hee dise Jeschicht haud vetalt. Mien Froag es, weet jie de Nomes von dise Farisäa? Ekj uk nich. Un soo, Jesus, dee well haben, daut wie sellen goode Vewaulta sennen. Un wie sellen Dinja doonen, waut doa woat gonen, wieda aus dit Läwen. Nich bloos soo läwen, soo aus wan wie nu hia soo motten läwen, soo aus dis Manager deed. Ekj hab bloos noch eene gaunz korte Tiet. Un hee sajcht, Christen, dee sent maunchmol too jemietlich. Ekj jleew, wie sent maunchmol too jemietlich. Wie sent okay, haben eene feine Arnt, wie sent sikj woll noch waut betolen kjennen, un soo, wie sent goot. Un de Weltmenschen, dee sajen, ekj hab bloos dit korte Läwen hia, no dit Läwen es nuscht mea. Ekj well noch waut loten fa miene Kjinja, ooda waut emma see aula wudden denkjen. Un soo miene Froag es aun die, wan de Mensch opp eemol wudd oppleien un Dankscheen sajen to die, waut wudd daut sennen? Waut wudd daut sennen? Waut wurscht du jleichen, daut de Menschen wudden Dankscheen sajen to die? Un ekj jleew, daut es eene Froag, waut wie ons aula sellen froagen. Wan dee nich woaren beauntwuaden, dan kaun sennen, wudd daut de List von Dinja sennen, wua Menschen wudden komen sajen, well, kaun ekj really Dankscheen sajen, oba daut es, wäa du best. Kjeena von ons well daut. Un soo, wan du die daut wurscht froagen, waut wudd ekj jleichen, daut de Menschen wudden Dankscheen sajen, wan dee hia wudden de Lien komen? Dankscheen fa, un Dankscheen fa en mien Läwen, un Dankscheen fa dan mol, waut wurscht du jleichen, daut et wudd sennen? Soo, wan du west haben, daut dien Läwen saul werkjlich Wieet haben, dan finj wua eene Städ, finj somewhere, finj wua eene Städ, wua du kaust dien Jelt brucken, toom Frint to moaken, toom Menschen to halpen, waut doa woat gaunz boolt en de Eewichkjeit nengonen. Daut es, waut hee hia en disen Prinzip sajcht. Un soo woa wie daut doonen. Woa wie een Unjascheet moaken met daut Jelt, waut wie haben. Un dan woa wie ons bloos selfst froagen, met aules, waut ekj hab, sie ekj jesäajent? Ooda wudd ekj kjennen een jratra Säajen sennen? Wan Jesus sajcht, daut es een jratra Säajen to jäwen aus to nämen. Un ons kjemt daut aula natieelich toom nämen, nämen, hia mea fa mie. Oba daut es nich om waut daut Läwen jeit. Soo, ekj well junt bloos Moot moaken en dit. Kjikj doa no jun Läwen un froag junt: Sie ekj jesäajent? Ooda kaun ekj noch een jratra Säajen sennen, waut doa woat besied un äwa dit aundre Läwen nengonen? Ooda läw ekj uk bloos fa disen Window hia? Ekj jleew nich soo. Aula von ons, wie wellen mea doonen. Un wie doonen. Wie doonen mea. Oba dit es bloos eene Froag, waut wie ons kjennen froagen en dise näakjste Wäakj. Woo kaun ekj bloos een jratra Säajen sennen, mea Dinja doonen un mea Jeschichten vetalen un weinja Dinja haben? Wie haben daut en ons Heim jedonen, soo aus ekj säd. Un daut kaun maunchmol de kjlanste Dinja sennen. Un wie haben niee Dinja wajchjejäft, wie haben maunchmol Dinja wajchjejäft, waut doa jebrukt sent. Un soo eene Jeschicht felt mie hastich bie. Wie hauden eene gaunze Doos voll Kjleeda un Schoo. Un ekj bruck jieda Mol, ekj kjeep mie jieda Mol niee Schoo, oba mearere Joa trigj, dan säd ekj to mie selfst, jiedet Mol, wan ekj mie niee Schoo kjeep, ooda een nieet Hamd ooda waut emma, dan woa ekj eent wajchjäwen. Soo, nu haud wie eene feine Doos voll, ekj neem mienen Sän met, goa nich lang trigj, veleicht 3, 4 Moonat trigj, dan fua wie no Cuauhtémoc un dan fua wie doa bloos met rom, sajen, wua kjenn wie daut jäwen, wua kjenn wie daut jäwen? Un wie fungen eene Städ om daut jäwen. Un soo, daut brukt nich emma groote Dinja sennen, daut brukt nich een groota Klompen Jelt sennen, wua emma du feelst, waut en diene Henj es, doo daut, waut doa woat een Reward brinjen. Un soo fang met de Dinja aun, bloos om to kjikjen, waut kaust du doonen, waut doa wieda jeit. Voda em Himmel, dankscheen to die, daut du ons hast dien Wuat jeloten. Dankscheen, Jesus, fa ons dise Jeschicht jäwen un ons lieren, woo wie kjennen gooda Vewaulta sennen. Un ekj froag bloos dien Säajen opp ons, wan wie en dit aula haundlen un met Jelt haundlen, waut soo dicht bie ons es. Wie schaufen doa jieda Dach met. Halp ons, daut wie woaren een rajchta Senn haben, daut waut em Hoat aunfangt, daut wie wellen goode Vewaulta sennen. Lia ons en dit, Jesus. Even en de näakjste Wäakj. Jeff daut en ons Hoat. Wies ons Dinja. Jeff ons eene Jeläajenheit, wua wie jäwen kjennen, wua wie kjennen methalpen un wua wie kjennen Dinja doonen, waut doa wieda jeit aus dit Läwen. Ekj froag fa Weisheit fa jieda eena, waut hia es, un fa de Entscheidungen, waut see woaren, fa de Endrungen, waut see woaren moaken en äa Läwen, wan et kjemt bie Jelt. Jeff an Krauft, jeff an Weisheit. Un lia ons en dise Dinja en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Hey, ekj hab waut jelieet vondoag un ekj well daut loten mien Läwen fa goot veendren. Un wan du waut jelieet hast, dan well ekj die bloos Moot moaken, lot daut dien Läwen uk veendren. Hey, wie sent toom Enj jekomen von disen Servicio hia. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen doonen. Bloos eemol denkjen halpen, näakjsten Sindach, dan hab wie hia de niee Elderbestädjunk. Soo, komt rut fa daut. Un hia soo väaren woat een Jebädsteam sennen, wan die daut aun Jebäd fälen deit, un waut von emma Area en dien Läwen, du feelst, die fält Jebäd, komt bloos no väaren, see sent hia soo toom fa junt bäden. Wieda aus daut, ekj frei mie, daut wie hia kunnen toop sennen vondoag. Haft scheen jegonen. Ekj wensch bloos, jie woaren een gooden Dach haben un gooden Säajen.